Ahmetciğim hoş geldin. Hoş bulduk Şimdi hocam. sen yaklaşık olarak bir 10 günden beri horlama protezi kullanıyorsun. Bugün küçük bir ayar için geldin. Evet. Sana bazı sorular sormak istiyorum. Buraya gelmeden önce bu hastalık sana neler yaşatıyordu? Ne gibi sıkıntıların vardı? Hangi çözümler aradın? Sonra protezi kullanınca neler değişti? Bunları bir toparlar mısın? Hocam daha önceden uyku apnesi gibi sorunlarım vardı. Nefesim durma oluyordu. Küçük dilim uzun olduğu için, üst damağım da biraz alta doğru çöktüğü için. Hastaneye gittim. Hastanede doktor bana ameliyat olmamı söyledi. Daha rahat etmem için. Ben de videolarınızı YouTube kanalıyla gördüm. Ondan sonra bir uğrayayım dedim. Hastaların daha önceden bu tür sorunlar yaşadığı için. Ben O hastalardan hiç kendini böyle bağdaştırdın mı o yorumlarda? Evet. Oradaki yorumlara bakarak benim hastalığımı aklıma geldi. Aynı sorunlar olduğunu düşündüm. Ondan sonra geldiğim zaman işte aparatı taktığımda daha rahat uyku aldım. Ondan sonra nefesimde işte durmalar falan oluyordu gece uyurken. O sorunlarım çözüldü. Horlaman nasıl oldu mesela? Evdekiler ne diyor? Horlamam kesildi. Hiç horlama yapmıyorum eskisi gibi. Aparat takmadan önce nefesim falan duruyordu. Küçük dilim nefes boruma değdiği için gece gece nefes duraklamalarım Sıçrayarak böyle oluyordu. uyandırtır böyle. Burada bir tıkanma olur, birden böyle sıçrayarak uyanırsın. Evet hocam, çok acayip şekilde kendimi öldüğümü hissettim. 2-3 kere böyle çok kötü bir şekilde nefesim durmuştu. Bunu taktıktan sonra daha rahat uyku, daha dinç, daha kendime geldim. Bayağı bir etkisini gördüm. Tamam. Çok teşekkür ederiz. Rica ederim. Sağ ol.